Kardom nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Dolamara angkang pi moti terang arong arada tumpen airset prungset kachesong kedengpon. Duarbagori MSC constituency ke parlo Dolamara angkang pi arlo jasemet moti terang arong arada tumpen rongisi sarpi sarpu heme jangre kibi kithia tum thorpak pen kachisong kasarlangpon kachisong na kok alam theke kedamtang election aporahut kachi chakpon tovar kijo nalang lapen ason kaching thoramu hemso litrin lapen heme jangre atangka all age pension pendanglok kenang jiason anta kelongle lasila hai hoi kelongle ke local leaders bijoy terang BLCCC kepla karepen lapen sarkar ke mission leader atumsi ke chokche pusi moti terang arong arada tumpen akoi pipon lasi non election aprang jongsi isi hiniakam theklongle pulotangte Richard Tobiaphan vote jogje puse ningje ponringti lang ki jun ni tum sung pik lang a join ni tum sung pik bonta sarkar pe ni tum han non puta ni tum han lang nang pitek thela pen MSC Richard Stock B sitame ningkan pho hai elo ni tum han development nang PG pu bol phet dan non puta ni tum lang long le ni tum Augusto chiklo pe ni tum mod jun chiklo ante ni tum lang ke jun ka siksak la pe ni tum lang ke jun ki sung lang ke ki thulo potem maduda chini akinang sot lang ne lang hormu ke ni tum lang ka vening kreng lo potem ni tum ring no pukuri no ni tum lang thep lap lasi ni tum lang ato sogam ni tum ke muti terang arong ke ni tum kono kajiranga arijab arailo ni tum ha inglong ni tum lang ato sogam nang ni tum ijelo philo ni tum kono BAP ing sonsela dak chududam phoki ni kreng hote ni tum lang ka ve hadak inglong arlo kolong ni tum bongkrudo inado jelo philo ni tum lang ke sogam nang sarkar pe ni tum han pinik beng ne sarkar pe ni tum mathang nang pipe lapen development a hin dan physically lo thang na pipe lang ni tum six tak pik MSC sitamin ang chilang nahi ni tum ko ani ni tum nadak mutiterang arat lapen mutiterang arat chot kali dolomura arat masilang ka sungpik ni tum non barikhan ang alam nangke chening ridun dike lapulo ne hem aiwai hem wang jipura ni methang anu do ti ipi mi pen ko choisi ne hem anu jok nang pati plok elle nili hem pini ani anta aiwai hem wang videt ma nili kelong ke mahala arta ke do posa ke longdun he longun di puke longdun lo longun di poge longun di litrin hem ta ve ko aiwai hem nang piji New York ke plok lam New York nang pati plok lap New York hong ner kep nang pati plok lap ta pini ani anta aiwai hem longdun di de Dehori lakhai si Baptist Church alongta pirthe adang pi along pacheton dunsi Sunday School osomar atumpen Palm Sunday katalondun lakhai kora troke parlo Dehori kudam singnar arong mati Dehori lakhai si Baptist Church along pirthe adang along ketalon pon mati Jisu Kristo anong ke thepen Jerusalem along hempu Jisu Kristo aphan anong pe thepen Palm Sunday mati Jisu Kristo anong ke thepen Jerusalem along karcho ason thotsi Dehori lakhai si Baptist Church along sitami Sunday School osomar pen Palm Sunday katalondun Bangso along Nipson ing tipen Jalin Ponsi rong arlo along Hosanna David asopo hempua men pen kevang abang pu hang ponsi hempu Jisu Kristo aphan roar chuponlo lapen penang an rong arlo armu chejeng ponsi puthot girja hemalong an pale dam thu Palm Sunday kopia phan lapen koson mapu bangso apu thak klardak pen Dehori lakhai si Baptist Church apastor Moses Singnar pen arnam alam thanpon Jisu Kristo alam jerlapen anongke thepen Jerusalem keludam alam sitami thanpon Rongmongwe ahawaralong college kibi ponjapu thak Mike pedopon Jangmi poni phaikep arni rongmongwe khaing ti mini stadium kajer ronghang pi auditorium holalong rongmongwe ahawaralong college kibi ponjaphan ongdong armupen mai pedopon Bangso maya long ake hai bidyaram rongpi ahin pen mai chari ponsi kecheng pen kijot an misen pen mai pachun pon
lapen bangso mai kibi ponang kok laki jasimet rong mongwe arat mati socheng thenta constituency arat atum akar I osomar atum mesen lokachar liji aphan higher secondary lapen college akenang sot athi pirthialong ajat asai le claim ji pusitami education ke akenang sot pu penang anabang phuatum ke claim ke dam along pacheton dunsi lakha kre troxi socheng thenta constituency local em KARBI ANGLONG autonomous council sangpi kacherong pipi sitame bor idon pen pachun dunlu bangso college kai ke ta kaparang verji lapen thir thip ke pado verji aphan committee sitame sengponlu bangso committee along bang phuatum laki sangpi kacherong pipi president Bidyaram Rongpi vice president Komal Singh Terong secretary Ojit Togbi Bibison Kathar assistant secretary Puru Terang treasurer Mohen Be advisor Gears Ronghang advisor Khonsing Singnar advisor lapen ongdong employees satuma phan member arpu pekponlu lapen bangso maya long pensi jedon sarpen bhobon chandra terang memorial college pusi amen sitami irponlu bangso maya long sangpi kacherong pipi kaningje ponya tengki bangso college kapang thirji aphan nili henpen un anki cherap cheto dunji lapen non amat bangso college ki bordeka terang arong along si bipon poputa ningje pon rong mongwe pen jona sing piso KARBI ANGLONG news rong mongwe ate sucheng ta angkang along si college ki biji college committee ke gothon so putak si tumdak committee ke gothon so committee bom si itu la college ki doji apa jap kam ke practice ni masih ada sucheng ta angkang loke itu college ini abipila college la belang high secondary ta belang masih lang nili tum betul becing wai lo je becing henta ta is college nang gitu masih itu aja ting tui becing wai ini an ke nitung komite bang ke konton komite bang itu sengnong masih la su komite becing itu aja takam sampai krempon so college sabang ke nitum un pa unang kok popeneng pen sinitum bipon ji pesi Adi maklong jong panet lo ma beda. Adi maklong bang jong pon pelang sta botoman ke klem ponji apana bangke nitum hala bordeka long isi hala hostel dog boy hostel solok se bipon ji sinitum jong pon. Acha bai do Lakhain koira trok duar bagori MSC constituency ke parlo dolamara lochin langso amondoli pen MSC aphan kachuning report kedam tangar ni dolamara forest ke parlo hemari phangcho arong along forest department pen kiri kakuru kahut rong atok along thengpi ki bui hup thekpon long si forest department atum chipari deng ponsi pon laplo siname puthot pherangke atoma phanang phathusi rata tumpen pherangke thengno nanga che thandu na tengki nili tum bangso thengpi ke ronga rayalomsi ke rok la so thengpi ke char sahema phan panong tonsi ke rok lapen kangni aphan ka siksak ongsi bench ke kim ja phan lapen hem ke kim ja phan si nili tum che padoksi roklo lapen hem wan tong thek thea ko pusi hudak bikok lola si nili tum lochin amondoli aphan nangjen sora bangso thengpi nangche thon thuvek tha pusi forest department aphan ta choning riponlo lapen MSC Richard Tobia phanta choning rilo puthot bangso thengpi nang pache thon thujia phan atheman nilitum adontin poisa chirungsi bangso thengpi ke roka phan poisa ke pila pen nilitum thengpi ke ihoma thengpi do lasi arnama phan mathara nangli nang pivek tha tarpung bendor sing tokpi KARBI ANGLONG news aholo nilitum akenang sot tu charhem phan akador karpen ajok sinitum tame chipaduk chipalak pen rathoi pen tum damlo posinitum aka prek la pena ke helo dama din dagali posni tum ti bo het ni tum mithang athing pc ni tum ke ka cherok dam ke che wan ve ka posi nile tum ta panong ka posi ni tum dala bangso jitu ne ke kangni phan aka chik sak la puan akiduk akiduk ko jeni sini tum tame la bangso thing pi rok dam lo la pen wan lo posi ni tum ke kopini la pen kopini phan alle ke ani la phan ni tum ke nam gali posi just nas nane tum name theglong lo church hem la pen kadom hem klodante okor kadom hem na pen doctor da pogali nani mondir long tame la pen kapek long tame isi bangai kangni aphan mangke munit makana make akenang so da posi ni le tum tame la bang soting pi rok dam la pen wan lo na pen no me tum church hem long che wan tong thik de da posi tum malom so phan pu habit long bidam koklo posi me nangli tong thik de che wan tong thik de la bang so on ho che la kigri kapuru on ho alang tum thik kono alang tum pondelo aposi ni tumakar I bangke Jong senang tu
นิ่งกังซัมเป็นจงสิละอาร์นมาพอนละเป็นชาร์เซมพันจงสิอากามาซาจงสิดูกุลดังเตละบังโซทิ้งปีนิตุมาพันอากนังชิทนทุกข์มาเตกิโลนี้ละพอสอนสินิตุมาอาการอิดูโลละเช่นนั้นดัวร์บากุยมาเตล MAC Research ดอกบีอลังเลฟัมสเตมินิตุมหอยหินเป็นนังเลฟัมจุนลีละพอสินังลีนิตุมาอักจุนเรียลามนังลีละบังโซ directlyนังลีเอ็นปอนท่าละเป็นนังลีอาร์จูคอนเซียกิมีพอสินิตุมจุนลีละ